Comme sa nouvelle appellation l'indique, la compacte de la marque évolue. Avec sa nouvelle face avant, la Punto Evo se repère au premier coup d'œil. Le pare-choc avant est plus marqué et le dessin des blocs optiques a été légèrement revu. Il incorpore désormais un éclairage diurne. Hormis un léger restylage des feux arrière, le dessin de la poupe n'évolue pas tellement par rapport à l'ancienne Grande Punto. Le petit 1,2 litre de 65 chevaux de notre Punto Evo n'est pas un foudre de guerre, mais son utilisation en ville s'avère agréable. Forcément, on reste sur notre faim dès que les grands axes se profilent à l'horizon. Côté conso, comptez 5,7 litres au 100 km de moyenne en cycle mixte. A savoir que toutes les motorisations essence et diesel reçoivent de série le système Start and Stop. L'intérieur a été entièrement revu et corrigé. Le dessin de la planche de bord s'inspire dorénavant de la Bravo. La qualité des plastiques est en hausse, mais sans atteindre celle des standards allemands. En plus des équipements offerts par la version dynamique, la Punto Evo en finition sport reçoit des sièges spécifiques, un autoradio CD MP3 avec commande au volant, ou encore le tout nouveau système Blue Enemy TomTom disponible en option. L'habitabilité aux places arrière ne progresse pas. Il reste tout à fait raisonnable comparé à la concurrence. Les occupants seront bien installés, sauf peut-être pour le passager du milieu. Côté coffre, pas de gros changements notoires. Son volume demeure acceptable. Les tarifs de la Fiat Punto Evo débutent à 11 490 € pour les versions essence et à 13 490 € pour les motorisations diesel.